Hello guys, amasapen in hiche Nampi Media YouTube channel a hin kahin lem uve. Phat sot tah hi vlog jong kahin bol tapon na. Kiseimona jat chom chom ho kinei jiji chun. Ajeh chu kum nga kum gup ho YouTube hung kibol phat hin vlog ga bol a, ichi chi na dung ho a lim ga kap le ho hi akichim langin akimano lheh jing tan na. Tuni kho hin alou thei lou ti ding ham na. Kanu pate in langa kakhol jin a. Kaloinu hin kachapa neopa hin na. Alenpa le in langa kadalha uvin. Kajinu, a inkote, a u te ho toh, lai Saron panga hi tuni hi kahung kihui lha le diu, kahung vale le diu hin na. Kakimanchah nau chomcha na ve khom ute. Kaloinu toh, kachapa, aneopa toh. Lai Saron panga hi chomkhat kahung vale le diu hin. Amun jong hi anom lheh jingin, Churachandpur gamsunga dinga mi tampin kihui lhana muna aman khat Saron Park ahin. Tua hi kahung vale le diu ahi e o, amun jong anom mong mong jingin, ticket mi khat na 30 thum ahin. Keini hi kahung lut hon tan. Tua hi le anom in. Kei vang, sit lei jang lei vaing ting, lanu asang jam tam hen lang, lhepna meipi jing jong le, ka lungset nang jeh a, kitim jing ka hi toi gel u. Acha. Ding tang, min ading thei lou nei sa de chu. Min na aji thei lou nei sa de ya na. Hello guys, tua hin nom tan ka tou tauvin. Ka chapa neopa jong anom asah lheh jingin, alam lam jingin. Ding te, ding te. Ding, ding. Sa, one, two, three. Keini hi ka kichen kal hon hi kum li ho hung lhing tan. Ahivangin, thil dang dang a boina ho akinei jiji in. Hiti chun YouTube la dung ho, ahilou le Facebook la dung ho hin. Ga ki wish na ahilou le na. Hiti sei di ha, ga ki show off na ti di ham na. Chong hi akibol nom ji pon, ajeh chu tulai chu eimite hi ibol thei pen u hi kitosot sanga kidem tu hi jiji in. Nupa jong ijam khat hi, ahung kipost na a kona comment hoilou tah tah ho hi kimu ji hin na hiche ho hi akivet na le, thasetna aum jin hijeh a hi. Ahithei chan a ka jinu hi, social media a kaha tahdoh nom lou hin na. Hiti chu hin tin kum li ho, Pathen lungset in kum li ho hi kahung lhing ham ham hon tan na. Chapa ni kanei hon in, ka chapa alenpa hi le in langa aum in na. Tu chunga hi ka nupate in langa hi kakhol jin ahin. Aneopa hi le kum khat aval bep in, hilou na. Na seinom neo khat um le hin sei ti mo. Mo sei sei ta. Ga ve vo Rose. Amin Rose hi. Ipi lung na gel am na. Ka loinu hi, Lamka langa chen ding thanom lheh jing in na. Ajeh chu iti ha apenna gam jong ahin. Chula, chutah le chapang ho lekha simna hihen lang ipi hile hin anom ding ahi ti hi aman agel ahin, asei sei jing hi ka kom a. Phat khat le hoilai hijongle Kuki te dinga chu ichenna jouse chu na. Churachandpur, Kangpokpi, kihepoi, Saikul hoilai chu le Kuki te dinga chu igam u hi thotho in. Mun jouse a hi insah mo hipon na sum um a le. Phat le nikho pu dungjuia chu hung kimangcha ding ahin na. Ti chu ka jinu interview chomcha ka ga bolna hin tin. Tua hi kimanchahna neo neo na ve beu ti o. Te la na hang te. Ding, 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 ding. Hung te. Lei te, lei te, lei te, lei te. Lei te, lei te. Lei te, mama koma. Mama koma, lei te. Mama koma, lei te. Lei te, lei te. One, two. Lei te, lei te, lei te. One, two, one, two, one, two. Three. Tua hung tauvin. Ahung ho hi, nungah nu hi le Vahboi ahin, Rose nao. Nupi nu khu le Vahboi, Rose u ahin na. Yes. U Kimboi ahin. Acha. Rose nu hin na. Ka jinu nu hin. Langa khu mi group khat akitol kit tau hilai chi gu ham kihepon. Amon hi anom mong mong e. Chi hi le, tua hi changmai kan neh diu hin, chi hi, thinglang changmai hin, i neh ong le, hoi ong kihoi, vai ong kivai he. Nangin sei o le. This is me, this is not me. Tua hi vahboi interview in bol diu hitan na. Ka jinu naonu hin nungah mel hoi tah. Sang jong asang lheh jingin. 5.7. 5.7 ho lhing ham ham ahin na. 5.7 chu bang cha lei sa mo la. Ale tua chu, kei toh kinulam nom nom in vahboi hi, o lola na na gep gep thei u hin. Amel jong hin vahboi tabang pasal na dei am hin sei tang o. Personality hoi ka dei. Personality hoi na. Ale, mi upa na dei am, mi naopa na dei am? Chi chu khen chom ka nei pon na. Ami chu ka pasal di chu aphat phat ahile kho ka sa hi. Acha. Pha de na. Ahile na. Album kiti ho, film kiti ho hi, lunglutna na nei a? Ka lunglut a na kei hi kisei phat na lou a video lim ho sanga tah a ka hoi jo jeh a hi na ka photogenic mo val in tin ka thanom lou jo. Tua hi changmai ka neh peh tau hi. Pau jat jat ka jai tuni chu. Singing pool kiti loi. Photogenic lou kiti loi. Nang, nang, nang. Nang a kigulhan sa pa chang sia ka tave. Nungah toh kihou gu hin tin. Keu cha. Amala pa na hong kat ta boy. Okay. So na, langa ko na, mi mi ama na. Mi mi ama. Hola, mi mi ume. Hi. Hi, kita mi be ki be te ka mi be ki be te. Mi be ki be te. Mi be ki be te. Acha. Hey. Okay, okay. Anu, anu, anu. Anu. Hung, hung na. Anu, anu. Ti tau te, ti tau te. Anu, anu, anu. Ti tau te, ti tau te. Ga nu kit lou chu. Gari na kichem te ma he. Lungset pen chu, na lungset kei kahi. Na lungset pen chu, na u kei kahi je. Hello guys. Ka kimanchah nau chu thupi tah jong hi behseh pon na. Hijongle, hitia hi ka hung uva. Chomkhat ka ga tou le le uva. Ka ga kihuilha le uva. Changmai ka ga neh uva na. Hitia chu, chapang ho nopsahna dinga chu hitia chu ka ga kimanchah u ahin na. Lim ho ka ga kikap uvin. Tuni kho ka kimanchah nau hichan chu hitan tin. After long time. Hiche, ka vlog hin ve ho jouse chunga kipa thu kan sei na. Maban in jong, ka bol thei thei hin bol jin ing ka ting na. Kitosot to jing u tin. Ka chapa jong akiphin pan tan. Tua hi in lang kahung kile diu hitan na. Friday ni le Kanggui lang kahung diu hitan na. Lamka um sunga hi vana thei thei a hung kivah hi e o. Tua hi ka che diu hitai o. As, Vahboi hung kihei o. Gollhang o, nang hi na mu nom te ding hin na. Vahboi na het di khat chu gollhang pha pha, pasal pha pha bou adei hi o. Gollhang o, Vahboi na chan nom val le pha vin lang. Nisa neh lou ding, ju don lou ding hi na. Chuti le nungah hoi tah tah na kimu diu hin. Ka naonu hi insunga chala tham ho mi phal tah ahin na. Unu sangin aphal jon. Mi phal tah, mi pontho tah ahin na. Jingkah matah tah le tho ai ta chu. Cha ho om a bu hun min ji ho hin na. Pachat um tah hin. Hung kile diu hitai. Acha, momo ti asei in, kan ka het pon, apa o. Momo kiti lang hoi kan ka het behseh pon. Kei ti kha ve. Tuni kimanchah u dan chu na. Nom nasah nam ti ho chu hin gasei chomcha hi hung houlim taro Nampi Media hina jal in. Anom mama jeng e, tuni inkote toh sot tah kimuto lou. Tuni inkote toh kavah doh chu nom kasa lheh jeng e. Aban hin sei ve tang. Hung kiphat le hita hi mun chom chom a kache kha lou na jong tamtah um hi a, kahung vava kit ji diu ahi. Ka video ho nana vetpi pi ji uvin. Acha, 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 acha. Athem kit ni e, gel sangin hil bang kihil kha lou va athem kei. Khele, keiho kache tavinge o.